Ааспыт биэрибитигэр Уус Майа историятын билсэ түмэллэри кэрийбит буоллахпытына, кэтэһиилээх айаммытыгар турунаары Алдан өрүс кытылыгар киирэммит мотуорбутун көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бу Майда үрэхпит диэки айаннаарыбыт бүгүн кытылга киирдибит. Алтан эбэ кытылыгар мотуорбут кэллэ, бу кэннибэр көстөр, иһэр. Айаммытыгар арыый элбэх буолан барыахтаах этибит да, биир устар аалбыт алдьанан хаалан, төрдүө буоллубут. Сирдьиппит Уйбаан Павлов, Чабда государственный заказник инспектора, биллэр музыкант Владимир Боярскай, мин уонна операторбыт Александр Жуков. Мотор биинтэтин уларыталлар. Грузовой диэҥҥэ. Ол диэтэххэ ыйааһыммыт ыарыыр. Оннуттан ыйааһыммыт ыарыыр Кэлбит элбэх. Куойдум диэннэр биинтэтин грузовойга уларытан биэрдилэр. Үһүө бэйэбит сээкэйбит ботуччу соҕус, тиэнээт айаммытыгар турунабыт. Эбэҥки хааннаах инспиэктэрбит Уйбаан устар аалбытын ууга анньар, биһигини арыаллыы сылдьыбыт култуура үлэһиттэрэ Майя Пудова уонна Лидия Еремеева сайыспыттыы атаара далбаатыы хаалаллар. Майда өрүспүт ол эбэтэр Маайа эбэ Алдан өрүһү утары Уус Майа бөһүөлэгин көрбүтүнэн түһэр. Утары түһэриттэн дуу, икки өрүс силбэһиитэ арылыччы көстө сытар. Майда өрүс устунан айанныы түһэн баран, кириэппэс курдук бу дойду айылҕатын араҥаччылыырдыы турар уһуун-уһун хайа кэлэр. Ону кэрэхсии уонна Майда ураты айылҕатын одуулуу тиийиэхтээх сирбитигэр элээрдэн иһэбит. Уон көс курдугу икки чаас айаннааммыт Чабдьаҕа тиийэн кэлэбит. Дьэ ол курдук биһиги базабытыгар кэллибит. Чабда диэн государственный заказник, урут орто резерват этэ. Онтон статуһу үрдээн билигин заказник, государственный заказник буолбут. Чабда диэн ааттаах, оттон аатыттан иһиттэххэ эбэҥкилии биллэн турар, онтон бу кэлэн бараммын дьэ һээкэйбитин тиэнэ сылдьыбыт, көрөн кэбиһэн. Өссө онно үөһэ тахыахпыт, онно үөһэ буоллаҕына туох баар дьиэлэр, кэтэстээх дьиэ, дьиэ диэбит курдук бааллар. Һээкэйбитин тутан бараммыт, үгэн бараммыт тахсар буолуохпут. Дьэ, хэкэбитин тиэнэбит. Бензин хаалар пылаана. Владимир Боярский. Туох баһа бардын кирдаһач. Бу. Оннук бааза көрөн кэри. Ыстакива, курдук манна чабда. Водяной пуха Водяной пост баар онно. Аны дьоннор олордор. Поппуйун тураллар эбит. Онно бу бастакы айан трагынан Кэлбит нуучча переселенецтэригэр анаан өйдөбүнньүк бэлиэ турбуттар. Бу сэриигэ мантан барбыт дьон ааттара уһуллан тура Атласовтар, Пушкаттар, Нефтеревтэр, Непомнящийдэр иннэ фамилиялар көстөллөр. Уонна бу Иван Гончаровка эмиэ өйдөбүнньүк бэлиэтин туруорбуттар. Иван Гончаров мана айаннаан сылдьан ааспыт эбит. Иван Гончаров уонахсыс үйэҕэ олорон ааспыт нуучча суруйааччыта. 1952-54 сылларга адмирал Путятинныын аан дойдуну кэрийэн баран Японияттан Петербурга төннөн иһэн Охотскай муораҕа хаалан Саха сирин көрөргө быһаарынар. Айаан Дьокуускай трагынан айаннаан кэлэр, Амма Слободатыгар сылдьар, Дьокуускайы көрөр, Иркутскай трагынан Өлүөхүмэҕэ сылдьан ааһар. Бу сырыытын «Фрегат уонна Паллада» диэн очерк кинигэлэригэр бу курдук ахтар. Не веришь, что едешь по Якутской области, куда бывало ворон костей не занашивал. Так оживлены поля хлебами, ячменем, и даже мы видели вершок пшеницы, но ржи нет. Хлеб уже в снопах, сено в стогах. Я не мог окинуть глазами обширных лугов с бесчисленными стогами сена, между которыми шевелились якуты, накладывая на волов сено, убирая хлеб. Я увидел там женщин, ребятишек, табуны лошадей и огороженные пастбища. «Где же это я? Кто тут живет?» – спросила я своего ямщика. «Исправные якуты живут», – отвечал он. Бу резерват диэн хурган турар манна. Отдуулар. Тугун буллаҕына билигин буллаҕына государственный заказник буолан статуһу үрдээн манныттан Иван Давыдович Павлов госинспекторынан манна харбылаан олороллор. Солнечный батарейканан ииттэллэр эбит. Онно көрөн телевизор батта баар. Дьэ манна ытыктаахпыт. Оттон хаҥа сиргэ кэлбиччэ, хаҥа сиргэ үктэммиччэ, хайаан даҕаны оттон саха да сиэринэн, эбэҥкилэр даҕаны сиэрдэринэн хайаан даҕаны туох баар гынан аһатыахтааххын, айах тутуохтааххын, онуттан биллэн турар бу дойду иччилэриттэн көрдүөхтээххин, аттыахтааххын үчүгдүк көрсөллөрүн туһуна, туһугар, кырыы харахтарын көрбөттөрүн туһугар. Онуттан бу эбэҥкилэр эргэлэрэ маннык курдук буолар. Аха. Ол да эбэҥкилэр эргэлэрин анныгар үчүгэйдик алаадьыларбытын утталыыбыт. Аһаа, күлүм гын, мичир гын, мичик гын, биһидиэкки атын туора дьоннор диэн, кэлбилэр диэн кырыы хараххынан көрүмэ, бу дойду иччилэрэ араҥаччылыы сылдьын, арчылыы сылдьын, харыстыы сылдьын диэммит онтон быыппаҕынан айах тутабыт. Онтон биллэн турар биһигини араҥаччылыы харыстыы дьылларыгар баҕанаабытын этэбит. Онтон мантан киһи сынньанабыт, сынньанан бараммыт Болуодьа, Боярскай Болуодьа хайыы-үйэ балыктыы сылдьар уонна аҕыйах икки балыгы хайысах туттара туттара оҕуста. Онон балыктаах үтүө дойду диэммит. Оттон бу биһи мин бэйэм аҕабынан буллаҕа дии аҕабынан эбээбинэн Уус Майабын. Уус Майаҕа Уус Майаттан төрүттээхпин. Ол аата бу мин өбүгэлэрим аартыктарынан сылдьабын. Кинилэр ол курдук манан кэлбиттэр диэн история кэпсииллэр, ол курдук эбэҥкилэр манан тайааннар бу Айаан уонна Айаан трагынан кэлэннэр маннык Охотскай муораттан кэлэ бара сылдьыбыттар. То манан элбэх учуонай, элбэх путешественниктар, айанньыттар сылдьыбыттара Бериҥҥэ тиийэ. Оннуттан бу хаамадьа үрдээх историческай миэстэ буолар, баай историялаах. Онтон Струдун эмиэ манан сылдьан кэлбитэ, гражданскай иһиэҕин Пепеляевин эмиэ манан Кэлэр барар ол иһин үрдээх киэҥ историялаах дойду буолар онон хайаан даҕаны бу айах туттахпытына уонна өбүгэлэрбититтэн көрдөстөхпүтүнэ хатанар буолар. Онон биһигини көрө-истэ иһирдин диэн. Хайда хаптарда да? Куоттарбыт Биир кыра көһөрдөн уһуттарбыт Владимир Боярскайбыт Петропавловскайтан төрүттээх уонна өрүс тардыытын уола буолан балыксыта сүрдээх эбит. Төһө да балыгын куоттардар, добуочча балыгы тутан киэһээҥҥи аһылыкпытын быһаарда. Сибилигин ууга уста сылдьыбыт балыктары Болуодьабыт хаптаран, астыы охсон, ыһаарылаан кэбистэ. Салгыы ыалларбытын кытта билсэ уонна спутниковай интернет хаптара Бушкаптар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыы тахсабыт. Бушкапта дьиэ кэргэнэр Бушкап Николай Васильевич Васильевич уолун кытта дии. Уолун кытта олороллор. Василий Николаевич. Василий Николаевич. Николай Васильевич, Василий Николаевич. Серый. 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 Серый, серый. Мой друг. Мой друг. Мой друг. Мой друг, мой друг. Мой друг, мой друг. Ну, у нас спутниковый интернет па. Wi-Fi. Wi-Fi дыр кэллибит. Мына кимиэхэ хоҕолун. Минде. Интернет холбодоммут. Дьоммуту кытта хэбээстэһиэхпит. Биллэриэхпит кэллибит диэн. Курятник. Доктор турар эппитэ. Генератор. Генератор. Маны генератор да. О, Ямаха. Ой, фу. Мощный генератор. Что бывает? Холодильник ерде. Өр сылларга Майда өрүс күнүн-дьылын, уутун-хаарын мээрэйдии олорор Николай Васильевич Айком рациятынан Саха сирин бары булчуттарын кытта кэпсэтэ олорор эбит. Тух оборудование турары? Хасырда субокка биэриэҕим. Хасырды биэрээн диэ, субокка. Холбуҥҥа бииримэ киһи баар да. Манакаан, манакаан. Да, да, прием. А то холоннаахыр тугу дьыалайдаатыгыт? А, тут олоробут, сүдьүөс көрөбүт, билин көрдүбүт, сатан туппут, олохтоох суох. Ап, ап. Ким баара эйиэхэ? А, Санки панаа, Жуха, Жуха, я, панаа, ким Сатанюк, онно ким аспыта, Татьян, прием. Оо, ап, ап, бокка бар быдыбыт. Билигин бу аҕыс чааска сүүрбэ үс, максимальнай диэним сүүрбэ тоҕуһу көрдөрөр күнүс күнү. Бүгүн улаат үрбүт тоҕус градус буолта. Өрүүн хоҕус эбитти. Оттон бу бу буолла түүҥҥүнү көрдөрөр. Бу иннигэр хас этэй? Бэҕэһээ. Бээһэт Бэйэ 35 этэ. 33 саҥара этэ хайдахта. 36 тиийэ хаһан да тиийбэт этэ. Бу Бушкап Николай Васильевич диэн. Манна буолла ботопос хаһаайына. Уу мээрэйдиир, күнү-дьылы хай билгэлиир, көрөр истэр, күнү-дьылы кэтээн көрөр. Уонна тобу тохторорый? Ити асааскы мээри. Гидро. Тө влажнаһын биирдэ. Хуох төһө уу түспүтүн мээри. Иһикке удан ылаҕын. Бүгүн 32 түспүт маады. 32? Билиэньэхэ. Миллиметр. Миллиметр. Эһиил тоҕуон сылын туолар бу станция. Юбилей. Эн төһө буолла үлэлээбитин? Оттон уурайа-уурайа үлэлиир этим. Вообще алта сэттэ сыллаахтан да үлэлиибин диэтэхпинэ көҥүлүм. Алта сэттэ сыллаах үлэлээн баран кэнники госпромхозка миэстэбин ийэбэр биэртим. Пенсия таҕыстым диэн. Уонна бултаан. Уорданнаах бултум. Уолгун кытта иккиэн олороохто. Кыһыннары, айыннары. Кыһыннары, айыннары. Оччоҕо хаһаайыстыбан барта онно бар ба? Ата билигин аат туталлар. Аа, Гыйтаан дьэ. Ыалларбытын кытта билсэн, Николай Васильевичтыын сарсын Майда эбэ уутун хайдах мээрэйдиирин устуох буола кэпсэтэммит, тото-хана сибиэһэй балыгы сиэн баран, утуйбуттаах аптарга барабыт. Сарсыҥҥы күнтэн элбэҕи, интириэһинэйи кэтэһэ, долгуйа, эрэнэ хаалабыт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, бүгүн оттон сарсыарда 9 чаас буолла. Биһи буоллаҕына кэпсээбиппит курдук манна Чабдаҕа бу Чабда үрэх түһүүтүгэр Чабда государственнай заказникка гидропост баар, водопост дииллэр, гидропост дииллэр. Аха манна оттон күн аайы уу мээрэйдииллэр. Бу Майда өрүс уутун эбэ уутун мээрэйдии сылдьаллар. Күн аайы күҥҥэ иккитэ хаста мээрэйдииллэр. Онно отон анал үлэһиттэр бааллар. Ол курдук Николай Васильевич Бушкап уолун кытта дьэ манна кинилэр күн аайы үлэлээхтэр. Сыл устата олороллор. Оттук кыһынын буоллаҕына хаар, муус халыҥын эмиэ мээрэйдииллэр. Оттон бу бэттээхэй дьэ оборудование лаахтар. Бу тугу мээрэйдиирий? Ити уус куораһын. Аа дии. Аа. Кыһын муус анныгар быраҕаҥҥын икки сиргэ точкаҕа майданы туора тоҕус точка баар. Онно дириҥэ саппылар буоллаҕына түһэрэбит. Дьэ онон киирэбит уонна дьэ хайдах мээрэйдииллэр эбитий ону дьэ бүгүн көрүөхпүт, билиэхпит. Ону биллэн турар эйиэхэ көрдөрүөхпүт. Хаһан даҕаны маннык сылдьа иликпин бастыгым барабын. Уу мээрэйдии. Эн икки тулаарыра. Дьэ. Адвинта диэм. Мээрэйдиир анал бэлиэлэр Чабда чугаһыгар тураллар. Уопсайа тоҕус бэлиэ баар, хас биирдии кырааскалаах бэлиэҕэ 15 миэтирэ курдук арыттаах хос бэлиэ баар. Онон сирдэтинэн дьаакырдарын түһэрэллэр. Ким диэн ааттанарый тэрилбит? Гидрометпост Чабда диэ. Бу да бүлүмүөткэ ким диэн эбитэ буолла? 105 уум дириҥэ манна. Олоруум, сынньаныҥ, суруйуом. Счетчик. Кырын кэбиһин бу дьэ счетчиктаах. Манна буоллаҕына куораһа 105 104 да. Уох ити таах счетчик эрэ. Дириҥин эрэ билин. Дирин был. Это высотомер, как называется? Глук, глук, глук. Дириҥин эрэ билдэрэр. Ну, он метраж показывает. Метраж показывает. 1 метр. Дөнөҕөс курдук да. Полтора метр дириҥнээҕи. Онно сүүрбэ биэһэ сөбөбүн. Бу итиннэ яхарым ити вертушканы тохтотон турбутум дии. Онтон яхар тугар дигире 105 дириҥ. Николай Васильевич оннуттан дневниктээх. Онно дьэ баттын суруйар. Манна сүүс биэһон, эбэбин 175. Холбара Васька соединика. Төһүү сөкүндэ төһөнү сигналы биэрэрин көрүөхпүт. Оскуола перемена тыһыгар. Сигнальный колокольчик Биһиэнэ Сталин техника төссө. Билигин спутниктарынан ылаллар. Маннык туора соһо сылдьаллар бүттэ. Усмиллер биһи буолла бу илиибитинэн. Эһиил бу Чабда микропоһа 100 сылын туолар. Онтон буоллаҕына Ыытама киэнэ былырыын 100 сыл. Тэҥ оҥостук арылланнылар дьэ баччааҥҥы ылы дьэ дьону сэргэни күн-дьыл кэтээн көрөннөр Манна таблица. Торпеда курдук сылдьар. Дириҥи, торпеда курдук дьаакыра. Кыра араастаһыы искажение курдук баар буолар. Буолмай буолла. Онно бу билигин мээрэйдээн бараҥҥын иккистээн мээрэйдэр сигналдын атын бүпүөр. Секундата гына туохтурта. Улаатар кыччыыр үһү. Сүүрүк. Оннуттан үлэҕит таһынан бултуугут буолаа. Киис, да? Киис основно. Ким бар дуу, тэйиччи оҕус бараҕын? Бар. Амбарбыттан өлөрөбүт. Оттон билигин урукку бултаабаппына бу иллэрээ сыл ити туохтаан баран ити куһаан ыарыыларыгар ыалдьаммын. Кыайа хаампат, доруобуйам вообще мөлтөөбүтэ. Коронавирус. 9. Стоп. Куттанабын ыраах барбаппын. Быйыл баҕар туохтуом этэҥҥэ буолбута. Ээ уонна туппаттар, сыаната суох, ол-бу буолаллар. Билигин? Билигин алтыс вертикалга туруохпут. Ол баалар вертикалларбыт 9. Ити биһи хэттиска турдубут билигин. Билигин ол алтыска баран иһэбит. Ону хаттах расчеттаан билэҕитий? Оттон уже расчеттаммыт оҥоһуллубут дуо? Маннык бу маны кытта тэҥниир буолар. Ол 9 бэлиэ бартын бартыгар кээмэйдиирдэ. Аа, улахан уо барытыгар. Билигин биһи сэттистэн турдубут. Ол кураанах. Оччо ол эһиги токуп буллаа. Мин өйдөөбүппүнэн. Инне бэлиэлэргитигэр Ити ити бу бэлиэ ити центральный ити. Уонна ити бэлиэлэр туохтуу сирдэрэ 4 метр. Метр диини көрдөрөр. 4 метр бола-бола түһэрэбит. Онно ону ыытаҕыт, ону ортотун таһаараллар да? Хуох биһи түһэрэн барамы хитеп тэһит мээрэйдээтибит. Сигнал ылабыт эрэ. Сүүдүк үлэлиэххэ. Мин бэйэм түргэн-түргэн соҕус тыллааччы. Уолум Баһылай иҥки төлөлиир. Иккин устата бииргэ олоробун. Бултаһар игин дуу? Бултаһан буолугуна. Киискэ сылдьар. Эттэ киниттэн манна ыраахтыгар. Сылдьар. Ити Баанньаны кытта. Бураанынан мин сатыы сылдьарбын сөбүлүүбүн. Бураанынан сылдьаллар буолаа дии. Атын кыылга игин бараллар да? Кыылга оттон наадар буолла биирдэ булкатым. Оттон тайҕа хаһаайына айылҕа бултаспакка туох дииллэрий торҕоннообуттары эрэ бултуубун. Манна дьиэбэр кэлбиттэрэ. Хаста да кэллилэр. Кэлэн ас-ас көрдүүллэр да? Ити күрүөҕүн туга. Биирдэ аттарбын аһара тахсыбытым хаас. Үс аттаах көтүбүт баанньык эким баарыта. Ону көрбүтүм түөрт баар. Хайда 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 эһэ өйдөр кинилэри кытта. Ёлка-палка. Оттон аттарым ыллар долги көстүннэллэр таҥнары диэки хотон кэннинэ. 12. 104. Ону мин дьиэбэр сүүрэ охсон баран доруобула 12. 104. Ылан тараас охтон баран итиннэ хотоҥҥо сүүрдүм ону аттар ура барбытта эһэм дьэ бу сүүрэн кэлбитин эттим. Улаханнык таптым аттан тохтоттум. Эйиэхэ үүрэн кэлбитэ? Уоҕул аттара эккирэтэн. Ээ, эккирэтэн. Таптаран баран куотта. Аа, таграаппыта итиннэ чугас. Ээ, Тугунан? Кэрчиэһинэн, кэрчиэһинэн бутаат. Доруобуй дьаһайдабын. Хаһан Госпоронкос саҥатта. Сөнньүөҕүнэн биирдэ таммын үс кыыл өлөрөн турабын. Да? Хатта ол? Ким билэ бэйэм да билбэппин. Күн Үһүннэрин кыҥамдатта би турар этэ биир кылалыппытым талах быһыта. Онтон буоллаҕына киирэн түүбэҕэ оттом ыҥаахтаабыккын кэнниттэн ыҥааҕа астанна. Төнүннүм хайдах сыыстаан диэки ыппатым буолар. Тиийбитим биир өлө ытаах тириибит ыҥааҕа. Онтон бардым, ыттарым онно баран өлбүтэ. Аны да баран инньэтэн хаалбыт. Эмиэ. Оттон биир ыҥааҕа баран онно. Билбэккэҕин ыттыкын. Курдары Курдары Хүннүөҕүнэн. Хүннүөх буолбата картия. Эй, картиш. Картиш хастаҕын Эһэнэ эмиэ кэрчиэһинэн хаста да өлөрөн. Икки хааны үөһэдьибэппин оннунту. Хотутар эбит, а? Оо, курдурда көрө Курдурда түһээрдэ. Олин кыратык тэйэн баран охтоллор. Хараат атаҕын дандар кэлэн түһээччилэр. Тоҕо хели. Эрхтаах. Эттис, алтыс, бэһис кэлбиттэ. Аха. Ол харахпынан көрдөхпүнэ доктор бааллар. Хыппаралар. Аха. Хыппаралардаах ол створ дэнэр бэлиэ буолар. Стоп. Стоп, стоп. Акылы били Бэлиэ. Бэлиэ кэлэлэр маннык тохтуу тохтуу. Ити тэйиччитэ төрдөн сантиметрди. Э төрдөн метрэ. Төрдүн. Олор олор билбэттэр бу манна бу тохтуу кирбит төрдүн буолар. Олор буоллара эрэ туох буолла. Угол манан төрдөн метрэ бара бара. Есис өдөнөттө. А? Рыба клюет, балык хонит. Ханна. Ото илимниигит буллаҕа дии. Аа илимнэ. Балыкка, туох балыкка илимниигитий? Ээ туох түбэһиэх. Основном хордон. Күһүн оттон үчүгэй балык тутааччы. Күһүн бойу тигин да? Ээ балар тыаһыллар. Ити яакыр да тыаһырылла. Олорон эрэ бэлиэ туруора мээрэйдииллэрин маннык анал конструкциянан туһаналларын аан көрдүм. Ин чэпчэки кыһын кытаанах. 120 күн халан буоллаан мууһун дьэ далби да далби. Дөлөргө диэ. Тугунан хайыта? Уох, бу ити киирэр гына улахан гына түспүт. Аа, киллэрим. Күҥҥэ иккитэ да? Уох бииртэн. Ыйга үстэ иккитэ алаҕын. Отон уу түһэр. Те онно былааннаахтар. Ону былаан, ону былаан толорботоххуна премиальнайын хамнаһын күччүүр. Инньэ гынан толору сатыыбын. Ин премиальнай үчүгэй квартал агын аайы төрүллэр. Ээ, инник вертикаль диэн. Иккис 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 бу. Иккис остуолба турар. Иккис турар. Оо. Ханна көрөр диэмин Нүөмэрдээх кэнниэр өссө турар эбит. Ону вертикалын таһааран оруобуну буоллаҕына биирдэ туһайаллар. Ол икки уонна ол икки бу. Ол ошо тэҥнэстээҕинэ. Тормоз! Бастакы тугу кытта? Вертикальный вертикал. Бастакы нүөмэрдээх кэннигэр вертикальный сэргэстэһэ атын туох турар? Бэлиэ, ол бэлиэҕэ Сэттэ бэлиэннэн сирдэтэн өрүс дириҥин, сүүрүк түргэнин мээрэйдээн биэрэккэ көрө тахсабыт. Онно саас ууну мээрэйдиир илиниэйкэ үөһээ таҕыстахха муоста баар. Бу эмэх буолан бүтэн эрэ. Онулара тыахтаахтар этэ дэһити кэлэх. Кэлбэттэр үлэлиир киһи. Манна кэлэн тугу гыммытым маны. Мантан бара барыттар үрэллэр онно. Иэбэ тиийбитим эмиэ бу дикки үрэллэр. Ону мээрэйдээри хата нууччалар кэлбиттэрэ. Ону манна кэлбитим, бу мээрэйдээмэр тиийбитим. Эһэни үһэйдим. Ээ дии. Олох аттыгы төһө дьол. Эрийэ барбыт дии. Мостовой ити турар. Тастык биһиги. Түһэн эрэбит. Бу былыргы аҕам сыарҕата сытар диэн. Васильевич. Турурус. Хайа, кыракый хайа, хайа курдук бар. Ону сылдьан, онно бу көрөн кэбиһин. Манна буоллаҕына киискэ хапкаан иитэн мантан киис ылары. Николай Васильевич хороҕото оннук хороон курдуктаах. Онно кэлэбит. Онно кэлэн баран түһэн бараммыт көрөбүт. Так. Маныха дуу диэт, маныха диэбитим да. Бу маныхаллы бэлэтээбит быйыл бу маныхаллы кэлэ сылдьыбыт. Көрөн кэбиһин. Тахсабыт. Көрбөтөхпүтүн көрөн, уу мээрэйдиир диэн хайдаҕын билэн, Николай Васильевич интэриэһинэй кэпсээннэрин истэн, саҥаны билэн-көрөн, кэрэхсээн, дьиэбитигэр төннүбүт. Кытылга Уйбаан Давыдович генераторын оҥостор, Болуодьа Боярскай балыктаан дуоһуйар. Киискин диэн куоскабыт көмүс хатырыктааҕы кэтэһэн тылын салбанар, өр-өтөр буолбат, күөх боллох күндүлүүр. Вот пришел. О. О, подержи. Болуодьа төһө да олохтооҕун иһин бу эргин сылдьыбатах эбит. Онон ыраас салгынтан, кэрэ айылҕаттан иэйиитэ киирэн, аллар атаһын аккордеонун ылан оонньообутунан барар. Бу алгыы үөһэ айаан трагынан Юдамаҕа дылы тиийиэхтээхпит бүгүн. 180 километри айаннааммыт биһиги тоҕо кэллибит Алааска кыра кэллибит. Ити маһы тумнаарыбыт аһара түстүп.